Já, velkomin á FrelsiTV, þar sem að hlutirnir gerast aftur og aftur. Ég var nú aðeins að taka til hérna í stúdíóinu hjá mér, bæta við einni tölvu. Þetta er þá sem sagt útsendingar tölva hérna sem ég er með. Þurfti að træta við konuna á gamalli tölvu fyrir þessa tölvu. En ekki margir áhorfendur akkúrat núna. Hvernig stendur á því? En ég hef nú verið svona frekar rólegur undanfarið í útsendingum. Þetta hefur nú verið eiginlega bara herra Guðjón sem hefur séð þessa hlið á pælingum lífsins. Og sem er náttúrulega bara gaman. En það er svona eitt og annað sem ég hefði áhuga á því að filósófera og meðal annars hefði ég gaman að því að fjalla aðeins þetta sem ég fjallaði mikið hérna í den. Að það er svolítið ástandið á, ég veit ekki hvort ég á að kalla það stjórnmál, það er náttúrulega engin stjórnmál á Íslandi, þetta er bara hostile takeover á lífi fólks. Og engin miskunn sú sem með það. En það eru reyndar töluvert stórar fréttir með hana Ameríku að fyrsta lagi að Trump skyldi komast til valda. Hvort sem að það var nú með án aðstoðar Pútins. Að þá er það alveg ótrúlegt að það skyldi hafa gerst. Að hún frú Hillary skyldi ekki hafa náð völdum. Og það hefur legið við borgarastríði í Bandaríkjunum frá því að kosningum lauk og niðurstöður voru kynntar. Þá hefur Bandaríkin legið við borgarastyrjöld. Og sko ef maður fer aðeins bara yfir þessar fréttasíður sem í gangi og þessar valdaránstilraunir the deep state eða djúpa ríkisins. Og við sjáum sama módel á Íslandi þar sem að hið djúpa ríki stjórnar Íslandi líka. Og þið sjáu bara fyrirbæri eins og RÚV sem er áróðursstöð valdstjórnarinnar. Og er áróðursstöð djúpa ríkisins á Íslandi. Og við vitum að hluti af forsetaframbjóðendunum voru
tengdir Hillary og co. Þessum ameríska glæpa glæpagengi þar. Og maður getur séð nokkuð ljóslega tengsl ameríska glæpadjúparíkisins, CIA og allra þessara aðila. Getur víxlaðist kamerur hérna hjá mér. Hérna kom svo rétt. Að við sjáum það að það hafa verið undanfarna mánuði. Þessi fölsku fánar virðast vera hættir að miklu leyti. Allavega þessari stærðargráðu sem var. Það sem þessi sirkus, þessi falska fána sirkus hljópum borg og bí og sviðsetti alls konar falska fána. Það virðist hafa minnkað mjög mikið, allavega í Evrópu. Og það væntanlega að þakka okkur sem að höfum hrópað falskir fánar. Og ég hef reyndar farið hægt í sakirnar á ensku rásunum þar af því að þeir hafa lokað bara miskunnarlaust öllum sem að hafa gagnrýnt þessa falsku fána. Og það gríðarlega mikil ritskoðun í gangi. Og og það komin einhver svona eitthvað ógeð þar sem að það má ekki tala ákveðna hluti. Það þú veist, það var nú einmitt að gerast núna hérna hjá Google. Þar voru þeir að reka ungan dreng sem greinilega mjög gáfaður. Hann yfirburðar gáfaður þessi drengur. Og hann var að skrifa það að það væri bara einfaldlega þannig frá náttúrunnar hendi að konur og kallar væru mismunandi. Og þurfa menn svo sem ekki að gera annað en að líta á hún í nærbrókurnar hjá sér til að sjá þann mun. Og fyrir þetta að tala þetta, það væri líffræðilegur munur á milli karla og kvenna, þá var rekinn. Og við vitum það að Google hefur, YouTube, Google, hefur talað fyrir því að stórauka ritskoðun. Og þeir að reka fólk sem að voga sér að tala eitthvað annað heldur en það sem stendur á sakramentinu. Og sama gera þeir gegn. Ég ætla að finna þetta hérna. Og þeir eru líka að gera þetta gagnvart bara okkur sem erum að nota plattformið, sko. Að ef að þú ert ekki innum sovjesku línu, eða sem þú ert ekki í Sovjetinu, þá bara eru teknar að þér tekjur. Þú verður bara fyrir einelti, rafrænu einelti. Og þeir hafa ráðið til sín
Já, reyndar náttúrulega samfélagsmiðlarnir sem eru þá YouTube og fleiri, þeir hafa verið undir gríðarlegum árásum frá Evrópubandalaginu til dæmis. Þar sem hafa verið sett lög ef þeir flytja óþægilegar fréttir fyrir ákveðna aðila, þá geta þeir fengið gríðarlegar sektir og þeir eru að tala um að sko þótt að þú brjótir engar reglur og, þú ert alveg innan allra velsæmismarka sem YouTube hefur gefið út, en þeim, bara finnst pólitískt ekki flott það sem þú ert að segja, þá munu þeir ekki eyða þér af YouTube reyndar, þeir komast ekki upp með það. Þá sitja þeir þig út í horn. Þú færð enga leitarhjálp, sem sagt það finnur þig enginn. Og þetta er orðið, allt svo furðulegt, sko. Og, og síðan hafa þeir ráðið til sín aðila til þess að fylgja þessari ritskoðun eftir. Og þar sér maður alltaf fyrst ADL. Og hver er aftur ADL? Getið þið giskað? ADL er einmitt Anti-Defamation League, sem eru sem sagt síónistarnir. Og man ekki hvort að þið munið eftir sviðsetningunni á Charlie Hebdo. Það var verið að tala um það frelsi til þess að gera grín. Þessi grínmynd sem er ósköp sakleysisleg, finnst mér. Að þetta hefur kostað bara þeir eru farnir að sita þessi Mike Cernovich sem birti þessa grínmynd að hann var settur bara á einhvers konar svartan lista. Og þessi Ben Garrison, hann er bara svona pólitískur spaugari, eins og þeir voru víst. Og svo sjáðu, ég er að leita það getur þýtt sko að það getur þýtt að þú finnir ekki í leitarvélunum, að þú finnir ekki aðila eins og þennan, þeir loka þá á. En þessi gaur hefur verið að gera mjög skemmtilegar svona gagnrýnar skopmyndir. Og ef þið munið eftir allt þetta með Charlie Hebdo, bara já, við látum ekki stoppa okkur í, jari. Við látum sko ekki einhverja hryðjuverkamenn stoppa okkur í að grínast af einhverju sem öðru fólki er heilagt. Við munum ekki gera það, munið. Að þessi vitleysa er komin veist. Að nú er bara búið að sita þessa gaura á einhvern hitlista hjá Anti-Defamation League. Og þið munið að þeim er einhver samsæriskenning, maður hafi klippt myndina. Það ekki orðið var við það. Að heyrðuð Frakklands forseta segja til dæmis að það að vera á móti síónistum og djöflaverkum þeirra væri sama og vera antisemitisti. Að antisemitismi, eins og við kalla antisemitic,
Nú eru þeir búin að uppgreita það í anti-sionismi. Sko, þetta ætti í raun að vera bara anti-glæpóismi. Það væri miklu réttari lýsing. En þessi Ben Garrison er algjör snillingur. Og hérna sjáið þið, hann birtir fulla mynd. Og þessi hérna ADL eru bara lygarar. Þeir segja aldrei neitt satt. Og sjáðu, hann hefur ekkert kroppað myndina. Þetta er bara lygi. Who we are. Kíkjum á það hverjir þetta eru. Hverjir er ADL? Þetta eru, skal ég segja þér. Our mission, our story, our organization. Ég er að leita hérna að. Þetta er sko Open Society. George Soros Open Society er á bakvið þetta. Það eru þeir sem að fjármögnuðu muni Reykjavík Media með aðförina að honum Sigmundi Davíð. Og þetta eru sem sagt þessi Holocaust. Þetta er þessi Holocaust trúarbrögð. Og síðan 2005 hafa 3,2 milljónir fengið Holocaust kennslu eða heilaþvott. Þeir eru á fullu að kenna þetta. Og þannig að þetta er orðið alveg svakalegt ástand, sko. Þið sjáið að það eru sem sagt hérna það eru sem sagt ADL, Anti-Defamation League. Og allt sem er ekstremismi, sko, sem að þeir skilgreina bara sjálfur. Og það er engin áfrýjun eða það er engin dómstóll, þetta er bara þeir ákveða að þú ert ekstremisti. Og þá má bara skriðtakla þig digitali eins og enginn sé morgundagurinn, sko. Og það var líka hérna í þessu anti-hate eitthvað. Anti-hate organization. Anti-hate, það er ekki kvót. Og það er fjármagnað af fjármagnað af Open Society líka. Þannig að finna það ekki fljótt. En það er svolítið athyglivert á þessu anti-hate speech að
Hérna er það official bloggja frá YouTube. Getur bara fengið nafnið þar. Að, sko þetta er komið bara alveg út fyrir öll velsæmismörk, sko, þessi vitleysa. Þetta er hérna já, ég sé það eru komnir aðeins áhorfendur. Heyrist vel í mér hérna? Heyrið vel í mér. No hate speech movement, sjáðu. Þetta er alveg splunkunýtt, sko. Þetta er eitthvað splunkunýtt. Já, hérna, já, einmitt. Þetta er sett á fót af einhverjum norskum. Sko, Norðmenn eða sem sagt Skandinavar eru alveg á kafi í þessu rugli öllu, sko. Og hérna þetta er svo mikið rugl, sko. Þetta er orðið svo sjúkt. Og allt snýst þetta sko, að eins og ég hef svo oft talað þetta snýst réttinn til að hirða skattpeningana þeirra. Allt þetta vesen snýst það. Evrópubandalagið fjármagnar þetta. Og education, þið sjáið það er sko mikið sótt í að heila þá börnin, sko. Og sko hate speech og Anti-Defamation League að kalla allt og alla antisemitic og anti-sionist og anti-þetta og anti-hitt og þessi nasista áróður. Þetta er ekki í neinum tengslum við raunveruleikann. Þetta er bara sturlun, sko. Og á sama tíma og þessir aðilar eru á meðan að þessir aðilar eru að tala um eitthvað sem gerðist fyrir skrilljón árum, sko, þá eru þeir sjálfir upp fyrir eyru í stríðsglæpum. Og hérna er Bandaríkin að drepa fólk í Írak sem er hinum megin á hnettinum, munið. Hérna er Bandaríkjamenn að sprengja saklaust fólk í Sýrlandi. Hérna er í Jemen, Sádi-Arabía, Bandaríkjamenn og Ísrael allavega Sádi-Arabía með stuðning Vesturveldanna að sprengja hérna lítið fátækt land. Gríðarlega mikið mannfall af saklausum borgurum. Venesúela er náttúrulega algjörlega búið að sitja á hliðina með tólum síónista. Og allt snýst þetta olíuna náttúrulega. Eins og Gerald Celente hefur sagt að ef þessi ríki var að flytja út brokkoli þá væri nú ekkert vesen heima hjá þeim. Þá væri bara allt gúti. Og já, nú ég ætla að tala líka þetta nýjasta rugl í kringum Norður-Kóreu.
Sko, þessar myndir sem við höfum verið að fá frá Norður-Kóreu, ég er ekkert sannfærður um það að þær séu sannar, sko. Ég er á því að allt sem við heyrum í fréttum og allar myndir séu falsaðar. Það sé ekkert af þessu satt. Og við vitum það náttúrulega að íslensku fjölmiðlarnir birta bara allt frá stríðsáróðursdeild NATO og co. Og ég meina þeir eru farnir blóði drifnir frá frá Sýrlandi, sko. Þeir eru alla, þú veist, það er allt í rúst hérna eftir á. Og Ísrael að sprengja, þeir eru aftur byrjaðir að sprengja Gaza, sjáðu. Sjá ekki allir hvað þetta er sjúkt, hvað þetta er mikið rugl, sko. Sádi-Arabía að æfa með Bandaríkjunum. Það er allt í klessu eftir þetta fólk. Sýría. Bandarískar loftárásir. Mun ekki þetta var borgarastyrjöld. Af hverju eru Bandaríkjamenn að sprengja þarna? Og á sama tíma eru sko Bandaríkjamenn í raun að fara á hausinn, sko. Eða þess þeir náttúrulega eins og bara hver önnur mafía, það er ekki hægt að rukka þá, þeir drepa alla sem að vilja ekki vera í viðskiptum við þá, þeir sem vilja ekki nota dollarana. Ég meina, hérna er bara verið að fara með jarðýtum yfir heimili fólks. Og þið skuluð átta ykkur á því að Íslendingar og íslenskir stjórnmálamenn, að þeir eru að gefa þessum öflum bara Ísland. Með þessum geoparks Sameinuðu þjóðanna eða hvað þetta heitir, UNESCO garðarnir, sko. Þetta er allt saman, þetta er sama liðið, sko, Sameinuðu þjóðirnar. Við getum fundið hérna Sameinuðu þjóðirnar eru svona samruni eða eru samruni þessara síónísku viðbjóðs fyrirbæra. Og þið sjáið að þegar að Sameinuðu þjóðirnar eða Sameinuðu þjóðirnar eins og við ættum að kalla það, að þegar þeir fara á fætur eða þegar þeir eru stofnaðir þá byrja þeir sín störf með bara rosalegri glæpastarfsemi. Það er einhver bara síónisti sem gefur öðrum síónistum Palestínu. Bara að gera svo vel, og afsal upp á það. Og síðan eru þeir bara búin að vera að sprengja hér allt í tætlur og drepa fólk og veist, heilu þorpin bara lögð, veist, allir drepnir bara í þorpunum. Bandaríkjamenn. Fjöldagrafir.
þetta eru Vesturveldin. Þessar fréttir komast ekkert í RÚV, sko. Svona líta málin út hinum megin frá, sko. Og þetta eru þessir svokölluðu glóbalistar sem að vaða allan heiminn og þykjast bara eiga allt draslið, sko. Hérna eru þeir sem voru í djúpa ríkinu í Tyrklandi. Sko, reyndar frá Tyrklandi, þá er komið ágætt sem sagt template hvernig á að skera krabbameinið, hérna, hvernig á að skera þetta deep state, Sameinuðu þrjóta síónista, hvernig á að skera það út, sko. Turkey's Cup. Nei, ekki. Þetta er fútbol, sko. Ég var ekki að tala um það. Co-op, já. Vantaði eitt ó hérna hjá mér. Coup d'etat. Að hérna er bara listi yfir því hvar þessir krabbameinssellur koma sér fyrir. Og þetta sjáum við allt saman á Íslandi. Íslenska krabbameinið, íslensku glæpasamtökin eru búin að yfirtaka alla stjórnsýslu landsins. Og það er alltaf einhver kanamella. Við eigum nú slatta af kanamellum. Þið sjáið eftir hrunið þá fóru glæpamennirnir margir til Bandaríkjanna og sitja þar með stikkfrí-passa og bara á launum frá þér, milljónir á mánuði beint frá þér. Og ekki það ég sé neitt, ég þekki ekkert stjórnarfar þessara manna eða hvort þetta séu vondu gaurarnir eða hvað, en ég er alveg sammála að taka út þetta deep state drasl, sko. Og þetta er það sem að Trump er að gera og mun gera. Þið sjáið það meira að segja í Sýrlandi, þar voru fréttir á tímabili að starfsmenn CIA og starfsmenn Pentagon voru farnir að berjast innbyrðis. Þetta er svo mikið rugl, sko. Þetta er alveg fáránlegt, sko. Endalaust bara kjaftæði. Og Asian Pacific. Hérna náttúrulega Afganistan. Hérna eru nú íslenskir margir Íslendingar að störfum hér. Þetta er allt saman bara eðlilegt, sko. Að gera að gefa þessu stríðsglæpaliði, gefa þeim 90% af Íslandi, að gera. Gerum það er frábær hugmynd.
að sko þetta er þetta er náttúrulega bara það er bara sturlun í gangi. Og ef það er stríð á milli fólks sem að góða fólksins, fólk sem vill vera gott og næs við alla og þessara bastarða, þá er ljóst hver vinnur, sko. Og það er líka annað sem þið sjáið og það er held ég að þið áttið ykkur ekki á. Það er í gangi í raun ákveðið genocide stríð gegn hvítu fólki, okkur. Og það eru þessi chemtrail og eitur í mat og fleira slíkt. Það er til þess að veikja okkur, sko. Og á meðan að þú ert að bora í nebbann og horfa á alla þessar flugvélar spreyja skordýraeitri í þig, þá veikistu bara og veikist. Þangað til að það er það sem er í gangi. Og ég var nú að hlusta eða horfa á hana frá flokki fólksins, reiðukerlinguna, og nú er komin ein svona reiðkerling, pólitíkina. Skilst nú að Birgitta sé að hætta eftir að ég expósaði hana. Algjörlega. Og sko við þurfum ekkert fleira svona reitt fólk í pólitík, sko. Það er, þú veist, það er bara vitleysa, sko. Og það þarf ákveðna skipulagningu og ákveðna hörku til þess að bregðast við þessu. Og það þarf að vera svona bara pólitískt kreatífur. Í fyrsta lagi náttúrulega vitið að þetta peningakerfi er bara blekking. Ég er búin að sýna það og sanna. Og og í raun þyrfti að koma upp einhverju leynireglu eða einhverju strúktúr sem virkar á Íslandi og við víkingarnir. Það sem að við gerum hlutina af einhverju viti. Og við munum eftir því að 2008 þegar allt hrundi, og þá 2008-2009, þá kom ég upp með plan sem heitir greiðsluverkfallið. Láta ekki þessa bankaræningi fá peninga. Og það fór allt í svona jöfli, jaml og fuður, sko. Það var engin svona harka, eða þú veist, fólk hefur enga hörku til þess að standa í neinu. Af því fólk er svo heilaþvegið og svo bara heilaskemmt eiginlega orðið eftir alla þessa vitleysu, sko. Og við sjáum að til dæmis sko dómstólar landsins dæma ekki lengur einu sinni eftir stjórnarskrá landsins. Sjáum það í máli Eyjólfs og það var ekkert, það bara dæmt einhverjum erlendum samningum. Og svo eru þeir sem að hafa framkvæmt þetta allt, þessir glæpamenn. Þeir eru allir núna á einhverjum eftirlaunum með 4-5 milljónir á mánuði. Fyrir utan goodwill frá ræningum sem þeir hafa stutt til vondra verka eins og kvótagreifanna og fleira slíkt. Og almenningur situr bara í kör og bara sígur á sig þumaputan og dæsir yfir því sem ég er að segja. Það er ekkert þetta að fara í greiðsluverkfall, það er bara, ég meina, það koma dráttarvextir og svona. Já, ég veit, það koma dráttarvextir og svona. Ég meina, hvað er þetta að gera? Þú veist, er fólk ekki bara að uppskera laun heimsku sinnar? Er það ekki bara málið? Og sko, til dæmis, tökum bara eitthvað svona fairy tale dæmi, einhver ævintýrasögu. Segjum að ég yrði forseti Íslands og ég hefði, það fyrsta sem ég myndi gera,
ég sem forseti Íslands skipa ég embættismenn. Ég myndi fyrst myndi ég skipa Sturla Jónsson sem ríkislögreglustjóra, fyrsta sem ég myndi gera. Og síðan myndi ég skipa aðra svona í þeim klassa í ráðherraembættin. Og ef maður væri með fólk af þessu kaliberi líka í Alþingi, þá er þetta að renna í gegn lögum þar. Svona hostile takeover af djúparíkinu. Þá er þetta að setja einfalt skattalög sem segir að fyrirbæri eins og UNESCO sem á landeignir á Íslandi, að þeir þurfa að greiða fyrir hvern fersentímetra 12 milljarða á dag. Það er bara skatturinn, sko. Að þá er þetta að nota þeirra eigin vopn gegn þeim, sko. Og síðan er náttúrulega eðlilegt að setja skatt á valdstjórnina frá 1920 og eignir sem að þessi skipulögðu glæpasamtök hafa safnað upp. Það er eðlilegt að skattleggja þá fyrir tjóninu. Og alla sem hafa unnið eða hagnast af verðtryggingu til dæmis, það er bara að skattleggja þá. Og láta Íslendinga fá verðmætin sín tilbaka, sem eru land og hús. Ég meina, hvaða rugl er það? Ég meina, það ætlar að byggja hús, það kostar nú ekki nema kannski 3-4 milljónir að byggja hús, sko, ef þú ert ekki með þessa vitleysinga, þessa glæpamafíu yfir þér. Að sko, miðað við verðlag í dag, þá kostar einhverja 40, 50 eða 20 milljónir, 30, 40 milljónir að byggja húsið, sko. En svo þetta borga 150 milljónir í verðtryggingu, sem fær alltaf upp en aldrei niður. Þetta er skipulag glæpastarfsemi, svo ég hef náttúrulega sagt 150.000 sinnum. En sko, það þýðir ekkert að takast á við skipulag glæpastarfsemi með einhverjum næsheitum, sko. Það þarf að taka á þeim með tólum sem að bíta. Og ég er alveg til í að vera með í einhverjum svona aðgerðum. Ef að einhver vill vera með í því að yfirtaka forsetaembættið, embættiskerfið og allt það drasl. Og þá er ég alveg til í það, sko. En ég líka mun væntanlega halda áfram á FrelsiTV að frelsa mannskapinn. En ég er búinn að vera að hugsa líka, þetta er út allan völl hjá mér í dag, það er allt í lagi. Ég er búinn að vera að hugsa líka frelsi, free, kemur að freedom. I'm battling for the freedom of my fellow man. Sko, þið vitið það að í þessum þjóðfélagsverkfræðum, stóru verkfræðum, þá er alltaf verið að tala sko tungu snáksins. Allt sem þú segir hefur 2 merkingar. Og þessir Ameríkanar eða þetta ógeðspakk krabbamein í jarðar, þeir eru alltaf að tala að berjast fyrir frí, að vera frjáls eða frí. Og sko, frí þýðir líka ókeypis. Þannig að þegar fólk er að berjast fyrir því að vera frí, þá eru þau að berjast fyrir því að vera ókeypis. Og í því liggur ákveðin blekking. Af því að þessi peningar sem að verða að borga fólki fyrir tíma þeirra og blóðsvita og tár, kostar ekkert fyrir það sem að skrifa bara einhver töl og blað. Þú ert frí, þú ert ókeypis. Þannig að frelsi þýðir ókeypis eða frítt. Frelsi er sama og frítt. Að það eru allt blekkingar sem þú ert að
pæla. Og já, jörðin flöt held ég. Já, þannig. En skora okkur að kíkja á Rob Skiba. Hann mikið að pæla í flötu jörðinni. Og þeir eiginlega alveg búin að debunka þessa kúlu. Og þið takið eftir blekkingunni þegar að menn segja að jörðin kringlótt. Það getur átt bæði verið að segja the earth is round. Það á bæði við kúluna og flötujörðina. Bæði geta verið kringlótt. Þannig að það aftur þetta tungudal, sko. Maður verður að hlusta vel eftir orðunum. En nú byrjaði Harmageddon aftur í gær. Þegar var hleypt í loftið aftur blessuðum bíldunum. Veit nú ekki hvort þeir þora að hringja í mig. Það nú ekki alveg öruggt, sko. En við sjáum hvað setur. En það ekki gott að segja hvernig það virðist vera komin gríðarlega mikill skilningur á lyfjastarfsemi og viðbjóði þessa fólks. Það virðist vera að glóbalisminn og sameinuðu þróttaísminn sé að hrynja. Einokun dollarans hrunin. Það var bara eftir að moka yfir kistuna með dollarann. Menn reyndar að tala að dollarinn muni ekki hrynja þannig, hann verður bara látið svona, já, það veist, pælingar að hvernig það gerist. En þið áttuð ykkur á því, sko, að þegar að tala að verð á gulli hækkar eða verð á gulli lækkar, þá það ekki rétt hugsun. Þegar gull alltaf fastinn. Gull hefur sömu verðmæti í þúsundir ára. Á tímum rómverska heimsveldisins þá kostaði svona flottustu fötin þann daginn kostuðu cirka 1 óns á gulli og hún kostar það sama í dag. Þannig að líka verð á gulli í dag haldið niðri með ótrúlega miklum fölsunum, markaðsfölsunum. Og verðbólgan, óðaverðbólgan sem endastig á svona peningablekkingum, það endar í óðaverðbólgu. En nú segja menn, já, dollarinn ekkert í óðaverðbólgu, það allt í góðu lagi með dollarann. En það ekki rétt. Sko, óðaverðbólga dollarans kemur fram í fáránlegri hækkun á hlutabréfaverði og gjaldmiðlum eins og Bitcoin, sem bara farið upp ykkur skriljón 1000%. Að óðaverðbólga þegar að peningurinn einskisvirði, eins og þið munið eftir 15 Zimbabwe dollaranum. Trilljón. Sko, bandaríski dollarinn komin á svipaðar slóðir og Zimbabwe dollarinn. Að ég geri engan sérstakan greinamun á hinum ameríska dollar og þessum dollara hér. 100 trillion dollars. Veist. Það sletta peningum, sko. 10 trillion dollars. 250 million dollars. Þetta peningar. Þetta gjaldmiðlar heimsins, það stendur ekkert á bak við.
Það stendur ekkert á bak við þá. $100 trillion. En þú veist, það er fullt af hálfvitum sem eru til í að gefa fullt af stöffi fyrir svona fallega bleðla, sko. Enginn skortur á því svo sem. 5 billion. $5 billion. That's a lot of money. Money, money, money. Þú veist, þú getur bara gripið í næsta skeinipapír og skrifað tölu á það og það er jafn mikils virði og dollarinn og allir aðrir svona gjaldmiðlar. Inflation. Þannig að sko það er Ponzi svindl. Ponzi, Mr. Ponzi, hérna gaurinn sem þetta er kennt við. Ponzi svindl er í raun svipað á þetta peninga, eða sem sagt, þeir sem að framkvæma Ponzi eins og þessi Charles Ponzi sem þetta er nefnt eftir. Það sem að þú tekur alltaf við ferskum peningum og stelur öllum höfuðstólnum og lifir eins og greifi, sko. Og lætur menn fá eitthvað örlítið brot af þeim peningum sem koma inn til þess að líta út fyrir að sé svakalega fín ávöxtun. Og sko ríkisstjórnir heimsins, sko einn maður sem rekur svona stórt svindl eins og Madoff gerði til dæmis, Bernie Madoff. Þetta eru bara svona einstaklingssvindl. En þegar þú ert með ríkisstjórnarsvindl, Ponzi-svindl, sem er nákvæmlega sama svindlið, og það er raun og ofboðslega auðvelt að sjá ef að svona opinberir starfsmenn eru Ponzi-svindlarar eða ekki. Að eitt af einkennum Ponzi-svindls er að gaurinn lifir eins og greifi, sko. Hann er bara að gefa peninga í einhverja, byggja óperuhallir og gengur rosa vel í honum. Hann er bara í dýrustu fötunum og kaupir flottustu húsin alls staðar og á þyrlu og bara lifir eins og greifi, sko. Og svo hendir hann síðan bara hann með eitthvað svona reikningsyfirlit sem hann sýnir hvað menn er að græða. Svo lendar hann í því annað slagið að þurfa að henda einhverju smá peningum í menn. En markmiðið með þessu öllu er að hann lifi eins og greifi. Og það er það sama á Íslandi og í öllum heiminum. Að þessi gaur hérna er til dæmis einn frægasti Ponzi svindlari landsins. Hann og hans félagar lifa eins og greifar og fleiri gaurar, allt þetta lið hérna sem hefur byggt upp valdstjórnina, þau lifa öll eins og greifar, sko. Þetta lið allt saman er á kafi í alls konar fjársvikum og svindli og eru að reka ríkisvætt Ponzi-svindl. Það sem er ekki einu sinni eins og hjá Ponzi, sko, þá þurftur allavega að velja að láta hann fá peningin. En hjá þessum gaurum hérna, þessum valdstjórna gaurum, þá er bara þessu Skarphéðinsson er einn af þessum Ponzi-svindlarum til dæmis. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir er ein af þeim skelfilegu og er bara sálarlaust gólem.
gengur á milli landa erlendis núna og stundar stríðsglæpi og allt þetta lið, sko, allt þetta lið. Og við getum tekið meira að segja fram þar sem að hafa farið á Bilderberg. Það allt saman með fólk sem hluti af þessum glæpasamtökum. Bjarni, Björn, Davíð, Einar, Geir og Jón og Nordal sem var tekin út af þessu lista. Að þetta eru svikarar. Þetta fólk á milljarða í eignum og drasli, sko. Og rukkar þig okurvexti og skilur þig eftir í sárri fátækt með einhverjum barnalegum loforðum áhyggjulaust ævikvöld. Og þegar þú kemur inn á þann tíma í lífinu þá fyrst alveg ertu alltaf þreyttur á lífinu, eða sem sagt eftir baslið. Og þá eru Ponzi-mennirnir búin að lifa eins og greifar og eru að eiga snekkjur og einkaþotur og helikóptera og skriljónir í löndum erlendis, eða sem sagt falið erlendis. Og svo hent í ykkur einn og einn svona vitleysingur, svona elítu wannabe, hent í vitleysingar. Já, góðan daginn, Vilborg, gaman að sjá þig. Ég búin að vera reyndar alveg rosalega upptekinn í alls konar vinnu. En og já, það var þetta ástæða, ég ætla að breyta heimasíðunni. Ég ætla að gera það áskriftasíðu og vera með fullt af svona flottum nýjungum þar. Sko, ein viðbrögðin við þessu YouTube, þeir geta nefnilega ekki staðið á því að eyða vídeóum fólks. Þeir geta eins og hugsanlega staðið á því að vera ekki með leit eða sitja það svona út í horn. Þess vegna er hugmynd mín með FrelsiTV vefsíðuna að hún miðli þessum skuggavídeóum, þessum extrímu vídeóum eins og mínum. Það er náttúrulega extrímisti. Það er extrímismi að vera á móti stríðsglæpum og skipulagðri glæpastarfsemi. Það er náttúrulega í huga þeirra sem eru í þeirri starfsemi, þá er það að vera á móti því extrímismi. Og það verður reyndar þessi þögn núna í fölsku fánunum er ekki endilega góðar fréttir, sko. Það sem spennuna í berginu að ef það hefur verið jarðskjálftalaust í langan tíma þá er búin að safnast mikil spenna í bergið sem þýðir að það verður þá stór skjálfti. Þannig að það er töluvert hætt. Sko, það sem ég var að tala með þessi ríkis-Ponzi-svindl. Sko, við getum ímyndað okkur mafíu. Eða þú ert með eitthvað fyrirtæki og það gengur rosalega illa og þú skuldar mafíósum og okkur lánurum, eða sem sagt bankanum, skuldapeningum og nú eru menn farnir að labba í kringum búðina hjá þér með hafnaboltakylfur, sko, og hnífa og græjur, sko, þegar þú veist að það fer að koma að vondum dögum hjá þér.
Þá áttu eiginlega ekkert annað úrræði heldur en að brenna niður búðina þína til þess að fá tryggingabætur, til þess að geta losað þig úr stöðunni. Og það er þannig sem að þessi Ponzi-svindl ríkisstjórna enda, að þegar að þeir eru búin að lifa eins og greifar núna í einn mannsaldur og nú er allt fólkið sem að þeir stálu peningunum af, ellilífeyrisþegarnir og allt þetta fólk, að það er bara farið að labba í kring með hafnaboltakylfur og fallaxir og hengingarólar, sko. Þá hafa þessir valdstjórnar glæpamenn ekkert val nema bara að brenna niður pleysið, sko. Og það er stríð. Eðli stríðs er einmitt þannig. Að þessi stríðsrekstur sem búinn er að vera gegn öllum þessum þjóðum snýst það að halda Ponzi-svindlinu gangandi örlítið lengur. Og og það endar með því að þeir brenna síðan allt undan sér, raskatan á sjálfum sér, sem sagt þeirra eigin þjóðir. Og það er þess vegna sem að íslenska valdstjórnin er að vélbyssuvæðast. Það er þess vegna sem verið er að sýna þér á opinberum hátíðum. Þeir eru bara að sýna þér, við erum með vélbyssur og við munum drepa þig ef þú ætlar eitthvað að reyna að fá það sem við skuldum þér. Og og ef að þú ætlar að hlaupa alltaf í nýjastu reiðigönguna með þá henni Ingu þarna í flokki fólksins núna, ef þú ætlar að hlaupa í eitthvað svona reiðigöngur, sko, þá muntu tapa aftur og aftur og aftur og aftur og aftur. Þetta er bara eins og með eins og með skákina, sko. Þú þarft að kunna að spila skák. Og það breytir engu þótt þú sturlist alltaf úr reiði þegar þú tapar, sko. Og hleypur alltaf bara á næsta skákmót með sömu reiðina, sko. Tapar alltaf öllum skákmótum af því þú ert alltaf svo reiður eða reið. Það er náttúrulega bara eins og hver önnur vitleysa, sko. Það þarf að gera þetta strategískt og það þarf að gera þetta af einhverju viti. Eins og greiðsluverkfallið er eina nothafaráðið sem var á þessum tíma og hefði geta stöðvað þetta. Ég meina, er ekki ennþá verið að greiða ykkur 80 milljarða bara í vexti af einhverju skuldum sem að þetta voru bara skuldir upp á 100 milljarða. Og vextirnir eru bara eins og eitt heilbrigðiskerfi. Hvað er það? Þú veist, það var ekkert keypt og það var ekkert byggt og það var ekkert gert. Og og svo þarf náttúrulega að brjóta upp þessa kosningaaðferðir til dæmis. Það þýðir ekkert alltaf að fara og henda einhverjum atkvæðum í kassa á 4 ára fresti og það er allt síðan bara falsað og bætt í og talið vitlaust og allt svoleiðis. Það þarf náttúrulega bara einfaldlega að fara í það að hver og einn kjósandi með 2 vottum viðstöddum kvitti upp á pappír að hvern þeir kusu og láta viðkomandi fá pappírinn. Mig náttúrulega. Veist, þannig ertu bara með vottaða undanskriftir af 60, 70, 50% atkvæða. Og það er líka þess vegna sem að þessi kennsla á skólar, ég meina það allir lyfja þær bara til dauðs, sérstaklega ungir drengir, sko. Að skólakerfið, þetta sænsk-íslenska sameinuðu þrjótakerfi, snýst það að gera alla kettlingum. Og kettling er orð yfir huglausan kall líka. Þannig að það þarf nú að fara að koma einhverju skýri, einhverju malti í fólk, sko. Það þarf að fara að beita einhverjum aðgerðum. Og það þarf að fara, ég meina, ég var einmitt að velta fyrir mér þegar að lögreglan lýsti yfir hún ætlaði að vera vopnuð á druslugöngunni. Þá var ég að spá í að veiðifélögin myndi mæta með hólkana sína.
passar það ekki vel saman? Að sko, það þarf að mæta þessu, sko. Þetta er ekkert hægt að láta þetta bara vaða áfram, sko. Þetta bara versnar og versnar og versnar og versnar, sko. Þannig að það þarf eitthvað að gera af viti, sko. Og það er til dæmis í Skandinavíu, ef þú fylgst með í Skandinavíu, þar er töluvert mikið af nýjum hreyfingum að koma upp, sem eru á svipuðum nótum, sko. Og en það eru voða fáir sem virðast hafa þessa skýru sýn eins og ég, að innheimta á sköttum með valdi er glæpur. Á meðan þú áttar þig ekki á því, þá tel ég að það mun aldrei neitt breytast, sko. Það er bara verið að skipta Ponsi herrann í hænsnabúinu. En takk fyrir komuna. Þið, ég mun væntanlega setja upp svona póstlista á heimasíðunni, þar sem að verður hluti af benefit fyrir áskrifendur. Ég verð sko með áskriftasíðu, FrelsiTV verður áskriftasíða. Ekkert endilega dýr, sko. Kannski $1 á mánuði eða þú veist, eitthvað. Og þá og jafnvel að þessi link, að þetta verði sem sagt link-based, að þú færð ekki tilkynningu live nema þú sért á þessum lista, sko. Þessum lista mínum. En ég vil líka þakka þeim aftur sem hafa stutt mig. Það hefur verið vel þegið. Og það hefði verið gaman að geta lifað á þessu, en það gengur ekki, þannig að ég hef þurft að prjóna svolítið mikið í sumar til þess að reyna að fá hluti til þess að ganga upp. En ég var líka til í að ef að fleiri vilja koma í debate með mér, ef að fólk svipað og Guðjón höfum verið að gera með djúpkafanir, og svo munum við Guðjón náttúrulega að tala saman einhvern tímann fljótlega, að það væri alveg ljómandi að fá fleiri inn í þessu umræðu, og ég er alveg opinn fyrir því. Munið að læka og sharea þessu vídeói, og endilega munið að styrkja, það eru styrktarlinkar hér undir, og þið eruð alltaf velkomin á FrelsiTV. Takk fyrir í dag. Bless.